Hai guys, jadi aku lagi nunggu nunggu tukang jual squishy keliling. Nah itu biasanya jam segini lewat. Jadi kita nunggu. Oh, bentar ya, bisa keluar. Mbak beli Mbak? Iya. Stoknya tinggal ini doang ya Mbak. Iya. Pilih. Mau beli yang mana Mbak? Boleh di squeeze? Boleh. Oke, ini kok gak ada emoticonnya Mbak? Oh itu udah di pack. Lah ini. Gimana sih Mbaknya itu? Oke, terus ini Saya pegang-pegang. Ini soft and slow. Ini Mbak paling slow banget yang di Home itu. Ini berapa sih? Itu 30.000. Ini tikus. 30. Ya. Bukankah 40? Oke. Beli ini. Karena itu slow banget gitu loh Mak. Murah banget. Iya kan. Ini berapa? Lagi diskon. Oh itu 29 Mbak. Oke, ini. Saya masukin sini ya. Ini sih bagus, tapi nggak ada gantungannya, terus keras gitu. Itu memang dari awalnya nggak ada itu gantungan. Oh. Apa sih? Ini nih. Ini Mbak soft and slow. Apa nih? Itu sandwich yang apa itu yang medium, ini yang ini. Mulutnya. Mulutnya Ini bagus loh. Oh. Itu sini. Ini ada yang mini atau yang ini enggak pizzanya tapi enggak rata gitu. Dia slow nggak sih? Apa? Slow ya, mau deh. Ini tuh paling slow juga. Ini apa? Ini dua ini tuh marshmallow, tapi yang ini yang lumayan galaksi, ini yang orange. Oh, itu deh. Ini Mbak slow and Itu sama ini aja. Dah, itu doang. Dan namanya? Iya, udah. Saya pack. Ini Mbak soft and slow nih. Dah, ini aja deh Mbak. Nih, saya tunggu dulu ya. Ya. Mbaknya kelihatan keteknya. Karena Mbak lebih dari 200.000 saya diskonin ini semua ya Mbak. Oh, makasih ya Mbak. Iya, jadi totalnya 500.000 Mbak. Bentar cari uang yang 100-an lah ya Mbak ya. Iya. 1 tak kira mana ya, ini 300 malah kan 400 500 nih. Makasih ya Mbak. Iya, squishy-nya. Oke, makasih ya Mbak. Oke guys, itu aja video dari aku. Jangan lupa untuk klik Like, share, and subscribe. dadah. Gembul.